Honorable, tukakukwata mu ngaro habwa COVID, baitu webale kusangwa. Amabara mbaire nkusoboroliire, banyeta Owakabiri, nkora na Kyegegwa TV, omukutu okwanguhikya amakuru abantu batali bamu na bamu aba Kyegegwa hamu na Uganda yoona, habw'ensonga zitali zimu na zimu. Ekitulesire owaawe, twizire mu nsonga ya politics. Tufunire amakuru kuruga mu bantu ngu oli omu ha bantu abanyakwesimbire kuba nibavuganya habw'entebe y'obwa meeya oba chairperson LC3 habwa Kyegegwa Town Council. Webale muno waitu Wakabi hamu na tiimu yawe. Nimbanza kubasiima habw'okurora nti mwatuleetera omukutu ogu omu Kyegegwa District hamu n'omu Uganda yoona. Amazima gali, amabara n'iraka nibanyeta Swaibu Musa Rutangi, kandi ayali omukulembeze wa Kyegegwa Town Council, kandi saaha zinu ayakukora nka chairperson Board of Directors Prex, na director Master Snacks. Okay. Eky'okubanza n'okubanza, amazima gali nkabaho meeya wa Kyegegwa Town Council, ebi nakozire abantu ebindi nibabyerorra. Tosobora kuba bagamba Roma was not built in a day. Batagyombekere mu kiro kimu. Baitu omusingi omurungi nkaguteekaho. For example, nkasanga ha by'enguudo, town council netunga miliyoni 73. Okay. Baitu nkasobora kuzimukya, kuziiha miliyoni 73, kuzihikya ha miliyoni 173. Okay. Obu ninyambibwaho Muzeeyi Fagiri Mande, ayanyambire nanyekulembera kuntwara mu Uganda Road Fund. Okay. Kandi ninihira kurungi na saaha zinu, nizo bakyatunga, tibakwongeraga kuruga hali ezi. Nkasiga ndimire enguudo almost kilomita ezitali hansi y'enkaaga, na saaha zinu nizo zikyaroho. Okay. Kandi n'okuzika zizikire, tizikurabwaho. Ekyo kugamba ngu enguudo ezi kuruga n'orugamu, hati zoona enguudo zikyali ngeri za Bakongeraho kilomita kuruga mu Rukunyu kwija kuhika Buhunga, kuhika Bikokwa. Nizo bayongere kilomita, almost kilomita nka 5 zonka. Kwiha ninduga mu ntebe mu myaka 5. So, nyowe ninihira nti obu ndagaruka mu ntebe, nyine kumaintaininga enguudo, habwokuba kintu kikuru muno. Abantu ba Kyegegwa Town Council, bantu balimi, baine ebitooke, baine ebicooli, baine kuba n'enguudo enungi, nukwo zirabwemu, batunde ebintu byabo. Okay. Ekya kandi, nka ninsiima Town Council, tukakwataniza hamu, twayombeka lock up. By the way, nkaba ndi treasurer wa lock up ezi. Abantu bakankoma, bantekamu obwesigwe. Ha committee hakaba haroho nyowe nka treasurer, haroho Bagonza nka chairperson, haroho nka town clerk, nka ex officio, Zakaria na Namuli. Tukaba tuli bantu bataano. Baitu mu bwekulembeze bwange, nkaba ntekaniize kutunga permanent thing. Ha katale aho, even the planning nyine, I have a copy. Tukaba tuli kuteekaho lock up za kalina. Baitu twatekaho lock up eya buli temporary. Kandi kugenda kukibarabaramu sente ezi tusaswire, buli muntu akasasura almost miliyoni 3. Nazo tizahwa kurungi, ezakubaire nizombeka permanent structure. Baitu weewaawo ninsiima egi development enyakuroho. Okay. Obu nkaba ndi mu bwekulembeze nkalekaho obutale buna. Nkalekaho akatale ka Humura, nalekaho akatale kanu akanyakuroho Central Market yenyini, nalekaho akatale ako akatente akabakwenyumiririzaamu saaha zinu, ayakatandikire ninyowe, hamu na kanso yange mu kaire ako 2015, 2014. Saaha ninsemererwa saaha zinu kurora nti bongiireho, kyonka nako tukara plan kurungi. Obu orora obugi tubwombekere kurungi, busamu mihanda, hati saaha zinu abantu nibatoka, tibaine toilet, tibaine ki. Ebi byona ninyowe nabitandikire. Wabitandikire. Etawuni ey'okurora egi saaha zinu, emiti enyakulimu yoona, nkagitekamu ha sente zange. Kuhika emyaka 5, tibakwongeraga emiti endi busamu eyayongiiremu. Kumanyisa green environment ei tukurora egi yoona, kintu kyawe. That is my initiative ei nateekereho. Nindugamu, tibakwongeraga emiti endi busamu. Tibakwongeramu omuti gwona. Ekya kandi, obu ndugaruka mu ntebe, ebintu eby'obulimi nyowe mwakundambwire mukamurora ngeri ndukukwataniza ha bintu ebya zero grazing. Nitwija kuhikayo hoona mpora mpora. Omuntu wa Kyegegwa, omuntu wa Uganda, nayenda eyes on. Oramugambira ente, agirora ente ngigi. They believe by seeing. Oramugambira enkoko, agirora enkoko ngigi. Oramugambira ekitooke, bakikora oti, akirora ekitooke nkikyo. So, nk'omwekulembezi, oine kuba good example. A good leader should be exemplary. Oine kuba naiwe nooleka ekyo example. Yes, yes, that is it. Hati ebi byona mbitekaniize kubyegesa abantu, babyege, baine kubisomera ha faamu eyange. Ha faamu eyawe. Ebi ntandikireho. Ekya kandi, obu nyikaire ndi aho, kasasiro efookere kasasiro omu Kyegegwa. Abantu nibasasura emisoro, abantu nibasasura license, abantu nibahoora, baitu kasasiro tekurugamu. Kandi ezi sente ziri unconditional. Noziplaningira, zine kuyamba omuntu. Basora ground rent, basora property tax, nibasora license, abakutunda ebitooke nibahoora. Kasasiro eremiire nkaha? Town. Nyowe obu mukaire akange, kasasiro egi ekaba eri history mu Kyegegwa. Buli wiiki nasoba kasasiro otagiroho na kiro na kimu. Baitu hati obu okugenda kurora, kasasiro eri buli hamu hoona. Hati katufunire amakuru nkaitwe abanyamakuru agakugamba ngu kasasiro egi mu tawuni omu tetuuramu, iraizire habwa lockdown. Ngu lockdown obu yatahiremu, abo abanyakwine business mu tawuni omu bakaba nibakora contribution towards the government, like, nk'omusoro ogu basorooza, nka license enyakurabamu. Ngu hati lockdown obu yaizire, na government ereka kusorooza ebintu ebi, ngu akasente ako nuho kakaba nikaruga. Iwe eki nooba nookigambaho ki? Akasente ako nuho kakaba nikaruga, baitu ningonza inywe inywenka nk'abanyamakuru museruliirize. Murabe mu bantu ba buli kiro mubakaguza musasule emisoro, baija kugambe bakora ki? Basasule. Basasule. Murabe mu bakatale abakugamba, bakatale abo haifo Katente na hanu, bahoora, tibahoora. Murabe mu ba tendara, basasura tendara erya, bakagyawadinga, batagyawadinga. So sente ezi, lockdown obu ekuba etukoseze, n'abantu baali bakehere mu town kasasiro ekaba eri ntiito. Nonyetegereza? Habwokuba population ekaba ekehere, population ekaba ekehere erukukora, na kasasiro ekaba eri ntiito. Baitu saaha zinu eky'omugisa omurungi gavumenti etukingwire, amaduuka nigakora, boda boda zatandika kukora, ab'obutale nibakora, n'akalenziisi nibakaihamu omu bantu. Nibasobora kukaihamu. Hati kwongerereza hali eki, turora ngu omu bwekulembezi bunu, Simba Swaibu, nikiba nikimanyisa n'abarozire haroho ebituli ebinyakuli mu mwekulembezi ogu. Habwokuba omwekulembezi omurungi nasobora kugamba ayesimbire, akaseera abaramwesimbaho bakabura. Habwokuba mba mbamanya omwekulembezi ogu ekyakukora nikyo kyenyini. That is true. Hati nka iwe, ninyenda otugambire abakukurora saaha zinu, bituli ki ebi onyakurozire mu mukulembeze anyakubaire ogamba ngu nyowe singa ngyaho nimbigarra? Eky'okubanza n'okubanza kusakira. Kusakira. Town council. Town council nekyayetengenerra, taine banywani saaha zinu. Abanywani bankaba nyine boona, for example, pikipiki y'omu health department, egi nkagirobinga ha bwangu. Ekyakabiri, ha bwire obwange, tukaba twine village committee, village education committee. Twine parish education committee. Twine Kyegegwa Town Council education committee. Ebintu ebyo, at the end of the year, twaikarraga buli mwaka. N'abantu nibanjuliirra, niturora nti ensoma yaitu ey'abaana ehikire nkaha. Kandi nkaba ndobingire sente, niziija, mbafacilitatinga ekintu eki. Kwiha nindugamu, na meeting neki? Tekaikarraga. Tekaikarraga. Komiti ha byaro nabayetaga ha miruka nyikarra nabo. Batunga akasoda bakanywa, batunga aka allowance kabo akatiito, baguza eby'ensoma byahika nkaha, tuteekaho obulyo. Kwiha nindugamu tibikaikarraga. So, eki nka nyowe nk'omwekulembeze, ayabaire omwekulembeze, nkakyali omwekulembeze, nikiba nikinduma muno. Bagamba nti, a good leader, you cannot be successful unless your successor succeed. So, obu okurora nibigotaana, oine kugarukamu, okarora noteeka, okatereeza ebintu ebi. Okatereeza ebintu ebi. Okarora nibigya. Ekyakandi, twine abasigazi aba boda boda. Aba boda boda abamukurora abo, mbacura enaku. Nibasasura 20,000. 20,000, tibakutunga return. Tibaine eki bakugoba. Baire nk'emikono nambere barukukorra hoona, babaterekeriize. So, nyowe obu ndugaruka mu bwekulembeze, oine kurora sector zoona. Oine kurora, hakuba nabo baine abakazi baabo mu maka gaabo. Nambere okusanga nti barabaizire ebintu bya gavumenti, barabitunga nka ebyokulima, nk'ente. By the way, programs za government. Nkacwa record. Mu town council eza Western yoona, Kyegegwa Town Council buli mwaka yatungaga ente munaana. Ente munaana. Hati ninyenda okaguze mu bantu oku, ente zingahi ezibakutunga. Nosanga omwaka niguhwaho n'egi n'emu batagifuniire. Batagitungire. So, obwekulembeze nibwetaaga kunywanirra. Nibwetaaga kwiruka. Kurora nti wahika omu production eruguru, warwana, wagamba nti, "Linu liiso lya Kyegegwa," kuba liiso lya Kyegegwa, liiso lya Western Region. Omuntu akutaaha mu Kyegegwa, nuwe akuba nataaha mu Tooro, nagamba Tooro niho ekisisani ekya Tooro. Bw'orukugenda kurora emikura yoona ekukiire kimu, nibagigurra tuleke kuhika mu karuru. So, nahabweki, nyowe ninyija kuteekaho obulyo kurora nti Kyegegwa efooke Kyegegwa. Eyakekwo nk'ibara lyayo kyaka, eyakekwo. Omuntu ahikemu akole ki? Ahikemu. Agyegombe. Kandi ekindi ekiturora, habwokuba turozire Fort Portal bagihaire city, kandi omuntu akuba nagenda Fort, naija narabira nkaha? Kyegegwa. Kyegegwa. Hati naho oli abantu bagamba, ha myaka enu 5 ekwija, mbere abanze bekenenye kurungi omuntu obu barasindika. Habwokuba ensi negenda necukacuka, nekura, bingi ebikuba nibiija. Tuli mu Ntubumbabumba, tuliyo ntubumbabumba, twakwenzire abahagizi baawe aheeru oku, abakwija kuba nibakurora, nambere video zinu zikuba nizihika, abakutufollowinga ha mikutu etali emu n'emu, aba WhatsApp, aba YouTube, aba Twitter, boona abakuba nibaturora ihanga lyona. Nitwenda obasuubize ebintu nka kimu, bibiri, bisatu, kugamba wewe ekintu kinu okakibaza. Mara saaha zinu nge video tekwisana audio. Abamu tugya ha radio tubaza, tibaturora. Hati video enu, omuntu nagamba ekintu kinu nanka akakibaza, kamuha akaruru. Kandi n'okubanja mukayaho hanu abatakozire ensobi. Abantu baba basuubize, nukwo tutakabikusiibura. Eky'okubanza n'okubanza nimbanza kubasiima habw'okutuhuliiriza n'okurora nti mbajoininga TV enu kurora buli kimu kyona. Ekyakabiri, n'obu araaba atali mu town council, nimusaba obusagiki bwe, asobole kunsagika financially, asobole kunsagika spiritually, asobole kunsagika physically, ebi byona. N'obu oraaba otali hanu, oine kumpa esaara, oine munywani waawe, okomentinge. Town council hati etandikire ehikize emyaka 10. Emyaka 10 nekyali mu maju g'abantu bandi. Bw'okwija okarora nka Ruyonza, bakombeka. Rwentuuha, bakombeka. Town council niyo etawuni ebaire nesorooza emisoro kusinga etawuni zoona mu Kyegegwa. Twine kuteekaho obwire tukanywanirra na town council ekagira ebyombeko byayo ebinyakuli special. Ekaruga mu maju agatali garungi, agatali planned. So, nahabweki, obu nkugaruka ha ntebe aho, twine buli muntu weena aine kuba involved. Okay. Twine kuhaguzaaho abantu boona, twine kutunga amaka gaitu, twine kurwanira buli muntu weena aine kutunga obugabe mu nsi ye. Obu ndaaba ngenziremu, kandi nimanya Ruhanga nuwe akoma obwekulembeze, habwokuba ninyenda kumanyisa nyowe, bakansingisa akaruru 11. 11. Ntagende kupetitioninga, nkagamanya nti abantu nubo bekuze bakozere ki? Okamanyirra ensobi zaawe. Nubo bagondeze ogu. Namusiima, nasaba tukorre hamu. So, n'akaire kanu, tinkwenda oli arugeyo anobe. Agambe nti, "Swaibu anyesimbireho agizire ati." Entebe teri ya, teine muntu, y'abantu boona aba Kyegegwa Town Council. Amaani gali mu bantu. So, oine kugenda mu bantu, okabaza nabo, okarora nti obu baraaba bayinga ideas zaawe, bakugarreyo. Obu baraaba batagondeze, batekeyo barukwenda. Bateyo bakwenda. Entebe teine mukama, entebe y'abantu boona abaki? Aba town council. Y'abantu boona. Ekindi ekitasobora kuruga hanu ntakukagwize, obwire obukira obwingi niturora politics enu obu ekuba esembiire, eminyeeto, bataahi baitu, nibo bakucweka muno omu nsonga za politics zinu. Yadde abazeeyi mba baliyo nibaterra akaruru, baitu aba youth, 90% abakuserra akaruru, abakukalinda, abakucweka mu nsonga yoona, bali ba youth. Hati nka iwe meeya, obu barakuteekamu obwesigwa abantu abakurora aheeru oku, bakakusindikayo. Itwe nk'aba youth, oba nk'aba youth bagenzi bange abanyakuli aheeru oku, obainiire plan ki? Kubanza n'okubanza, eky'omugisa omurungi, bagamba nti, nyowe nkaba ndiho, nkaba ndi mutebezi wa town council. Aba youth ba Kyegegwa Town Council nibamanya kurungi nti first priority almost ekaba eri yabo. Buli muruka naguteekamuga akasente. Ninkimanya kurungi na kanu akaruru kankagurumira. Omuntu akwimuka akayesimba enyuma y'omuntu, arukukira obwingi akwihayo wa youth. Kandi nanyowe tindi hara muno n'aba youth. Okay. So, nahabweki ningonza kugumya aba youth. Hakuba almost baine 70% mu Kyegegwa Town Council. So, obu okuba otabayambire mu bintu by'enkurakurana, mu misomo, nooba otaine eki okozire. Okay. So, nyine, kandi obu nkuyamba ba youth, nimba nkwasire buli omu weena, kuba youth takwezaara. Naaba aine ise, naaba aine nyina. So, obu ndayamba youth, nimba nyambire oha? Omuzaire. So, nahabweki nyowe program yange, aba youth nyine kubarora, kurora nti bagenda mu bintu by'obulimi. Ndiyo ninkora research ha kigambo ky'enkoko, ninkora research ha kigambo ky'embuzi, ha kigambo ky'ente, ha kigambo ky'ebintu kulimira ahantu hatito muno. Kurora nti omuntu nasobora kutunga akasente on daily basis, akakura akarambeisaho, eki ninkitekaniza. Okay. N'amaizi, nambere nagalekere tigakeyongerahoga. Kyegegwa town ni town nkuru muno. Nekura. Eri myaka 10 nkugambiire. Amaizi aga nalekereho nk'ekitongole kya Clexit twakora, n'ag'abantu individual people, agabakozire, nigo gonka ago. Okay. So, nahabweki nago amaizi kikuru muno. Water is life. Okay. So, nago obu nkuba ningaruka mu ntebe, ezi agenda, program ngiine kurora nti amaizi, twatunga amaizi. Hati Ruyonza baine amaizi, Hapuya baine amaizi, Kabara baine amaizi, Kyakutu baine amaizi. Kazinga baine amaizi. Kyegegwa yonka niyo ekozire ki? Niyo etaine amaizi. Kandi niryo liiso lya district. Mazima. Okay, tuli mu Ntubumbabumba, mu kigambo kimu bibiri, tuheyo entanda, oramukye n'abakurora, ntubumbabumba, ntumalirra. Hanyuma y'okumalirra eki, Otugambire amabara gaawe, tuheyo. Nimbanza kusiima inywe abantu ba director b'ekintu kinu, Abana, ntaine h'okugarukira, kurora nti Kyegegwa mwakiteeka ha map, titwine TV, inywe mwakiteekaho, ha mukutu YouTube, WhatsApp, twagendaho. Ruhanga abayongerezeemu amaani, kandi n'abantu abakubasagika babasagike. Kinu ekirooto kiruge mu TV yenyini. Hati nakubaire ndi mu studio yanyu. So, nimbasabira eki kibeho tukitunge. Ekyakandi ninsaba abo boona abanyakuli ha mukutu gunu, wadde otali hanu, bw'oraaba oli hara hoona, oije osagike Kyegegwa Town Council. Kyegegwa Town Council nyowe ningibara kuba ya Kyegegwa District, ngambi ngibazire kuba ya Tooro. Hakuba obu tukuswara hanu, owa Kangina oba oswaire. Obu tukuswara hanu, owa Kuyina oba oswaire. Ekisani kya hanu, ekisani kya hakuyo. Mwije mutusagike, munsagike nka nyowe, Swaibu, kurora nti nambere nagarukiire, ebintu byongerereho kimu. Tuleete enguudo eza kolasi, tuleete buli kimu kyona. Nikisoboka. Habwokuba abantu baroho. Kyegegwa Town Council, account zayo bakazisiba. Ndi Swaibu Musa Rutangi, anyakwizire ha ntebe y'obwa meeya, Kyegegwa Town Council. Okay. Habwa Ruhanga n'ihanga lyange. Nabandi Owakabi, the host tonight, kandi otarugaho oyekuumireho, ebirungi nibikyaija bingi muno.